somba marhata angka punguan. Jadi asa marteboha adong pasahaton ni. Santabi da, santabi. Ndang songon na homi, santabi abang da, ndang homi di parsiajaran on. Molo boi na somal setiap adong acara, selalu adong pihak boru dohot pihak anak. On ma jo dibagi, jadi di paranak dia ma on, sambola parngingi, sambola on, tarsongon i ma jo baen parjolo panjolasonna. Jadi na pinatorang nangkin konsep di sonari masuk ma hita tu langsung praktekna. Lanjut. Jadi hubaen pe konsep nangkin ate adong na sala disi, annon gabe sala manalling hita. Jolo disiak hata do inna, asa disiak raut kan i do. Oke. Tapatupa ma, tabaen ma konsepna. Alai angka dongan boru, ison ma hita. Boru, ison. Asa tadung. Iyo, boru, angka dongan boru. Angka ison, nga i masuk lagu tong boru i. Jala, sude boru. Boru baoa ma tong jo. Boru. Boru baoa ma. Boru. Ai, boru, boru bere. Iya. Asa tabereng. Asa tabereng pembelajaran sian hula-hulanta on. Alai arga do kan? Arga do. Jala ini jarang, tidak pernah terjadi, baru kali ini. Adat on nuaeng mungkin salah satu ma dibaen on, adat on manang sian Humbang do nuaeng on, manang na sian Toba do, manang na sian dia. Persamaan do, persamaan. Na umum ma tabaen. Na umum. Umum. Iya. Jadi sungkun-sungkun sebelum dibaen, idia ma goarna ulu, patudu hamu jo tong ulu. Di hamu angka boru nami, angka boru nami, buat hamu jo sada. Ulu. Idia ma goarna ulu. Parhobas. Aha, piring, piring, piring. Goar ni ulu ma jo, na idia ma ulu on. Olo. Toho do? Olo. On ma ulu. On ma ulu. Jadi olo didokkon goarna parsanggulan. Iya, parsanggulan. Jadi molo na marmiak-miak, molo sigagak duhut asing do muse goarna. Jadi on ma ulu on, na somalna secara umum, na marngingi parsiabun ma on tu tulang, na marngingi parhambirang ma on dipasahat tu boru. Bola do hamu jo, asa tangkas diboto angka raja ni pamoruon. Awas. Awas tangan. On ma goarna ulu. Jadi parngingi parsiabun, jadi ma parsiabun. Sebelah kanan do ma, kanan ma, on ma tong siamun. On do siamun, sebelah kanan. Oh, daong antong, alai mana do on? Ya, on do di mana do on? Siamun ni pinahan. Siamun di mana do on? Oke. I do. Na i do. Nah. Alana molo na sian anak, tungkolon do i. I do. Siamun. Ndang siamun ni muna da, ndang siamun muna da, siamun ni mana. Sabola, siamun tu tulang. Pasahat hamu ma tu tulangta. Nga sahat. Olo, gabe jala horas, gabe jala horas. Limbong. Gabe jala horas. Bereng da, adong do tulang bona ni ari. Bona tulang. Tulang. On ma goar ni angka tulang. Adong dope da tulang. Tulang. Tu boru. Na marula. Na marula. Na marula on nangkaning kan bagi dua. Adong parboru, adong paranak. Jadi sada nangkaning tu paranak, sada tu parboru. Na tu paranak on nangkaning tu tulang ma i. Nah, jo tu parboru, hamu ma jo. Dah, sonari nga i parboru kan? Tu ise ma ganomuna on? Bedau. Uda, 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 uda ni boru. Tulang, tulang. I do, bang. Satu cara. I do, tulang, tulang. Bagi dua. Oh, oke, ya. Oh, baen. Oke, bo. Annon pe annon parbagianna. Oke. Jadi sonari, lanjut. Jadi songon on, ala tabuat ma versi umumna, molo masalah songon on, antara adong do songon di parbalige, daong osang tu hulahula. Hape nian na godangan tapangke osang na ingkon do tu hulahula. Hulahula na niambangan. On ma osang. Nah, jadi molo osang on na disiup-siup, disiup. Jadi molo hulahula ingkon siupon do hulahula i. Alai molo di adat Balige, molo osang tu boru do. Tu boru. Alana i do siup-siup inna. I ma alasan, alai mungkin hita holan mengingat secara umum nama na somal tapake. Nah, i do. Om. Alai asing do da ba. Ai molo tulangku do da ba maniup au. Ndang au maniup tulangku. Dungkon i, dung osang berarti aliang. Aliang nangkaning ma talang nangkaning kan. Patudu ma contoh. Ai dia ada contoh. Molo aliang on hira-hira angka tabo-tabo dohot sibuk-sibuk on angka na tabo. Ah, jadi baen ma isi, holan dipatorang pe molo masalah aliang, memang nangkin nga sanga taparsaulihon, on ma goarna jambar ni angka raja sude na mangkaliangi ulaon i. Baik pe sian paranak, baik sian parboru, angka tetangga, STM, angka raja na so i on ma tong dibaen i do mangkana, i sebenarna jambar raja i. Ala ro disi, ala sude do raja, hita pe adong do raja ni boru, raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta. Jadi molo aliang on antong i do tu na mangkaliangi ulaon ni angka raja ma sude i, i do mangkana jarijari pasahat ma. Ndang adong gabe haotanan tu sada halak. Daong. Nah, i ma. Jadi, songon ndang mungkin salah ate. Alana boru tu sude. Sude do raja. Raja ni boru. Mauliate. Jadi i ma. On muse. Soit nama, duhul-duhul. Opat, opat i. Alai ba ma contoh sada ma. Alai sada ma tabaen contohna ate molo soit, ai opat do kan. Ai molo sada pinahan, opat do opatna, ndang hea sada manang na tolu. Jadi si Telpang do tolu pandai. Oke. Nah, oh iya, mantap. Nah. Ai do, soit. Molo soit on, on ma goarna i ginjang ni duhul-duhul. Bonana. Boasa antong tu dongan sahuta soit on, alana on do na mangkaringkothon sude angka ulaon. Contohna, adong ma na masa di hita, dongan sahutanta ma hombar jabunta, tasuru mangalapi tusan, tasuru undangan tusan, aha pe na masa. Tor on do parjolo bergerak. Molo hita mangalangka bergerak, pat do parjolo kan. Jadi bona ni duhul-duhul ma patna ma antong, i ma goarna soit, on do na hombar tu na dapotan jambar tu dongan sahuta. Ah, jadi goarna do daina. Boasa ingkon soit tu aha, tu raja dongan sahuta. Alai i ma songon na hudokkon nangkin, i do tor hatop mangalangka, laho tusan, laho tusan mangurupi angka hasuhuton. I do mangkana dipasahat soit tu raja ni dongan sahuta. Panomboli. Panomboli. Iya. Nah. Jadi songon on nangkin hudokkon, hupasuhuton, alana molo adong angka jambar hita na mardongan tubu, on ma tor goarna gonting. Nah, molo hupasuhut, sahat ma tu hasuhutonna. Ah, na marjabu i, alana kan adong ma angka dongan tubu i, mangkana dibaen jo gonting i. Olo. Ah. Jadi, i ma dibagi-bagi otik-otik. Dibuat ma sian panomboli. I do. Ya, berarti, ya, suhuton ma i. Daong, on ma. Contoh do hami hasuhuton. On ma jambar tu dongan tubu nami, na ro sian angka Pekanbaru, sian Jambi, sian dia. Ah, jadi hami na mardongan tubu, on ma antong jambarna sian gonting ma on, sian hupasuhut. Ala sisada hasuhuton. Tu pengurus pusat, mauliate di haroromuna. Ah, ya, biar ini. Boru nami, baen hamu sipanganon tu tamunta. Jadi, on ma goarna panomboli. Hupasuhut. Hupasuhut. Jadi, molo marpesta di jabunta, berarti di hami ma on. I do, kan? I do. Ah. Jadi, songon nangkin ala hudokkon dongan sahuta, dipasahat pe soit, alana tabereng situasi tagar. Boi do on ala sisada hasuhuton di hita, boi do tabuat sian on. Untuk manambai tu dongan sahuta, manambai soit na molo nangkin. Alai unang gabe gelleng i, hasuhuton da. Olo, asal ma disi. Iba gelleng gabe ndang adong. Jadi, i do. Ya, lanjut. Ona ho. Rusuk do i do. Rusuk. Molo rusuk, somba i do nangkin. Somba de. On ma goarna somba de. Wah. I do somba. Da, on ndang soit on, ndang, ndang, nangkaning panamboli. Ah, molo somba, nangkin termasuk on angka bagian ni horong ni angka hulahulanta do. Iya. Somba. Sahat ma i tu rusuk sada, adong sampe tolu rusuk ipatupa, i ma dipasahat ma tu angka horong ni hulahulanta, adong hulahula naposo, hulahula na marhahamaranggi, hulahula parsiak, sahat tu hulahula sijungkon. Sian on ma ate. Sian somba ma sude, sian rusuk. Alai asa adong tabo-tabo on ate, dibuat ma saotik sian aliang i ate. Jadi, molo memang godang dope angka punguan taihuthon, boi do tabuat sian pohu. Contohna, punguan an, punguan on, punguan angka sian marga arisan. Nah, sian somba na bolon ma tapasahat, angka i ma goarna, idokkon pohu ma i laho asa ris di angka horong ni angka punguanta dohot angka hulahulanta dapotan angka parjambaran. Nah, dohot angka pemerintah setempat, i ma sude sian pohu i ma dipasahat. Nah. Olo. Kau nadi, betul. Iya, nadi. Olo. Partido masuk. Tu parmusik pe sahat. Alai, kau adong guling-guling otik. Asa iboto tong marah dua. Ma? Jadi, anggo na jambar, ndang jambar be tong. Sitaltalan do. Do, ajar una apa tong? Asa tu sude molo angka songon on, diseat-seat do tingki mangan. Sidok i, molo masalah on do. Aha, Butua Raja, nangkin waktu aliangna i, i do masuk on. Dijajali, ndang holan aliangna i tong sebenarna dohot di siate-ate. Dohot aha on, i do jajali tong tusi. Angka jambar ni raja do sude on. Olo. Oke. Jadi, sonari? Dipasahat ma tu hasahatanna. Ya. Sonari kan nangkaning nga marsiajar be on ma ahana sude. Dungkon ni molo versi ni pesta ningku ma jo rupani, molo adong tudu-tudu sipanganon, di paranak ma sambola, di parboru ma sambola. Idia ma on. Ndang mungkin panambolion annon dilean annon tu dibagi dua. I do makana nangkin sebelum tapatupa, adong do naung ndang pola secara teori ma tapasahat, alana garu gotap on adong do tinggal di paranak. Ya, maksudhu songon on da, Bang. Molo songon panamboli nangkaning i untuk hasuhuton, biasana ndang dibagi dua on. I jabu ni ise, ise na bolakan amak, ibana do impalu i. Molo nangkaning na maringingi sambariba, lean, na osang sambariba, soit sambariba, dohot na asing sambariba, kecuali panamboli. Ise na bolakan amak. Iya. Boi ma jo mulak ma jo i, na marngingi parhambirang i. Baru soit. Jambar ni pamoru ma jo, idia ma. Boru, tu pamoruon ma jo, na idia ma nian. Sada. Soit dua. Oh. Dokkon ma, hatahon ma. Jadi sada nai, baen ma jo sada, sada dus dua. Soit on. Hatahon ma. Jadi, on ma tong goarna gaor gotap tu hasuhuton. Contohna hami nangkin na pasahat tu hulahula ma parjambaran, alai on ma di hami. Gaor gotap ma goarna on, alana dison huta, adong jo hami do ro tong tulang nami. Asa dung lehonon nami jambarna. Dohot angka horong ni angka partuturon sian ginjang. Baru adong do tong dongan sahuta nami. On ma tong patupa soit on, songon nangkin na tardalan disian. Jadi asa adong do tong lehonon nami, adong do dongan sahuta nami ro, adong do hulahula nami, tulang nami ro. On ma tong goarna gaor gotap. Jadi na jolo i, molo mangalompa jagal hape, asa didokkon gaor gotap ni on do, parsanggulan i do ibola, i do inna dibaen, i ma ibaen manggaor lompan i. Ibaen gotana baru i ma ibaen gaor. Alai mungkin na coba tapraktekkon kan lebih enak do inna i daripada pakai sendok. Olo. Molo gaor gotap on dibuat ma on. Aha do goarna on? Tokotok on. Kan gabe hira mangkok do imana. On do ibaen manggaor i sude gotap. Ganti ni sendok ate. Ganti ni sendok. Coba desira inna i tabu, coba jo nga be. Pas. I do makana dibaen gaor gotap goarna. I do. Olo. Iya, udah, udah. Iya, iya. Betul, betul. Jadi, dah, adong bo cerita i berarti. Iya. I do. Mauliate, Bang, bah. Ai ndang hea hubege, Bang. Goarna do daina, i do angka na hudokkon nangkin, goarna do daina. Oke, pasahat ma tu borunta. Sahat, baru sungkun-sungkun jolo-jolo asa. Adong do sungkun-sungkun. Siapa yang bertanya ada hadiah. Adong do hadiah ni on. Diam-diam annon ketua annon. Olo. Baen surprise. Pinomat annon di kantong plastik. Adong sungkun-sungkun. Nga pas be? Ndang diantusi dope. Intina. Jadi saya ulangi sahali nai da. Oke, mauliate ma. Jadi nangkin apala tangkas do dipatorang tulang di parpeakan ni parjabaran i nga pas. Cuma na gabe adong sungkun-sungkun. Memang gabe hallang do molo hutarik on, alana kan asing luatna, asing adatna. Taringot nangkin bagian ulu, rasangku nga pas. Alai molo taringot tu somba, i hasahatan na somal na niulahon, i tu tulang rorobot i. Jadi mana tahu kan sala na pamotoanku, i do na porlu sitangkasonku, mauliate. Jadi nangkin alana pasingkat tu binaen, asa horong ni angka tulang saginjang sahat tu toru, asa pe hupatorang nangkin i nama partoru hula-hula sijungkotna ma i toru. Jadi nga pinatorang cuma, denggan ma i, asa marpasingotan hita. Adong dope? Nga pas be kan? Nah, jadi molo masalah angka parjabaran on songon didok nasida nangkin, alana disi tano di dege, disi do langit dijujung. Olo do, asing do parjabaran disan, asing do tuson. Alai inti ni paradaton marsipaolo-oloan. Ai boi do contohna tu hasuhuton pe gabe lagu tulangna. Anggo ada das ni roha, das ni roha marsipaolo-oloan, i do goarna adat. Alai i ma simulasi, na hapeakanna secara garis besarna atau songon i ma. Mungkin godang dope tambahan ni on, molo sigagat duhut annon, ndang be parsangkulan goarna, ndang be hupasuhut. Jadi molo manuk asing dope ma. Asing dope molo manuk. Sigar dodak nama ronggo, gargota do. Molo Simalungun tong. Manuk do ba. Manuk na niatur. Asing dope tong. Jadi na umum ma jo tapake tong. Jadi nga ndang adong be sungkun-sungkun. Lanjut. Bagi langsung, bagi dua, parboru, paranak. Praktek, praktek. Torbek hamu ma, hamu angka boru i, pasahat hamu ma. Tinggal ma tu paranak, panongkon on tu paranak. Iya, panongkon. Olo. Nah. Tu parjabu. Baru osang na peng sada, osang. Ini mahal paman musuh on. Yo, sude on. Yo, tu sodo. Dao, dua, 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 dua soi. Dua, dua, dua soi. Dua soi. Yo, na margigi sada. Yo, na margigi sada. Anu, pe somba do. Masuk tu sisada i lo tu boru. So sapasang jo bae sapasang.